üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele, et on... Tiina tuleb sealt ja vahetuse üle oma võistkonna kaaslasele. Panen igakülk siia. Võistkonna number 9, Kaidi Palma maasinema selle kohtuväliigile. Võistkonna number 12, kolmanda vahetuse viie. Võistkonna number 15, kolmanda vahetuse viie. Palame valmis olla. Thank you.